Ghi mon bhâsa mangkèna, cinta dalam diam. Ta' ngoca', ta' napa, tidak menyatakan "I love you", tapè langsung mengucapkan "qabiltu". Nèka Sayyidina Ali nèka keren nèka. Tidak mengucapkan "I love you" di awal, tapè akhèrra "qabiltu", Mas. Mangkana orèng-orèng setia nèka, orèng-orèng jantan nèka, orèng-orèng laki-laki bukan yang mengatakan "I love you", tapi orang-orang yang mengatakan "qabiltu". Nga' Herul nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillahilladzi ahalla lanan nikah wa nadhaba ilaih wa harrama alaina sifah wa adzaba ilaih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Jazallahu anna sayyidana wa maulana Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidana wa maulana Muhammadan bima huwa ahluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para tokoh masyarakat, kong-langkong dâ' ka salèrana sè molja, akhinal karim Kiai Haji Ahsan Habibi Fillah. Mandhâr moghâ beliau salalu èparèngè kasehatan bân lanjhâng omor, saèngghâ bisa abimbing kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, amin, Allahumma amin, amin, ya rabbal. Bân ta' loppa dâ' ka para sadatinal Alawiyyin, kong-langkong dâ' ka Al-Mukarram Al-Habib Mahdi Buftem, Al-Habib Abu Bakar Al-Idrus, bân samadhâjâna para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi, para asatid sè hadir neng ka'dinto pangghunân, para kepala desa, Bapak Kepala Desa beserta jajaran-jajarannya, bân jhughân ta' loppa dâ' ka Sohibul Hajah, èngghi panèka Bapak Buyan. Bapak Buyan sakeluarga sè ka'emma è malem samangkèn mengadakan tasyakuran, salameddhân pernikahan pottraèpon Ananda Muhammad Khairul Razikin, sarjana hukum, berrâ' sarjana hukum rè, dengan seorang perempuan yang bernama Silviana Seftia Ningrum. Alumni Ginjung Api. Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi hadirin hadirat, muslimin muslimat, nahdhiyin wa nahdhiyat sè hadir neng ka'dinto pangghunân. Bâdhân kaulâ ta' lanjhâng pamator karna mangkèn malem Jum'at ca'èpon biyasa nyar-anyaran ngala'a malolo. Ca'an orèngnga dhibi' sè ngoca'. Ongghuwân, lè. Yang berasal dari, yang awalnya ka'dinto ilegal, kemudian karena sebab pernikahan menjadi ilegal. Mangkana an-nikahu ibahatu wat'in bilafdi inkahin wa tazwijin. Pernikahan ka'dinto diperbolehkannya sebuah berhubungan antara lakè' bân binè' dengan sighat Bilafdhi inkahin wa tazwijin, dengan adanya sighat inkah dan tazwij, dengan adanya sighat pernikahan dan perkawinan. Nah, mèlana ghun abhânta qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Ghun pendek. Dâri "Ya Muhammad Khairur Razikin, ankahtuka wa zawwajtuka" sampè' marè, èjâwâb, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Cokop, langsung ollè yang sebelumnya tidak diperbolehkan, kemudian menjadi diperbolehkan. Bahkan neng dalam sèttong syair èdhâbuwâghi, "Ni'amul ilah." Bânnè sala. "Ni'amud dunya wa ni'amud dunya salasun tuhsaru. Ni'amud dunya salasun tuhsaru. Negghu' kolè' nyèyom karo bhâreng turu." Nè'matta dhunnya bâdâ tello'. Sè partama, nè'mat dhunnya bâdâ tello'. Sè partama, negghu' kolè', negghu' kolè'. Ta' osa macem-macem, pon. Negghu' kolè' bhâi. Kolè'na lakè' bân binè' nèka laèn, pon. Mon dhân kaulâ negghu' kolè'na Amit, Bib, yan. Negghu' kolè'na Bib Mahdi. Èsèyom. Laèn. Bi' negghu' tanang binè. Laèn. Mon negghu' tanang Bib Mahdi, sobung, nyèyom ghun terro nyèyoma. Mon negghu' tanang binè, bo. Berawal dari negghu'-tegghu'ân, Rul. Herul maksodda bânnè kaulâ. Mon kaulâ pon, anu. Allah, Allah, Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng bhâi negghu' golè' kulит. Mon bhâsa Arab, ah. Wa ni'amud dunya salasun tu'tabar. Limassin wa takbilin wa khalid dakar. Nè'mat dhunnya ka'dinto sami ma'nana, coma bhâsana bhâsa Arab. Neng dâlem syair nèka, "Ni'amud dunya salasun tu'tabar, limassin wa takbilin wa khalid dakar." Nè'matta dhunnya bâdâ tello', sèttong sè ghellâ' negghu' kolè'. Hoirul negghu' kolè'na sè binè', binè' negghu' kolè'na Hoirul, nyaman, tennang. Mangkana nèka saèna kabin nèka nga' nèka ternyata. Ghi' buru onèng kaulâ. Ghi' buruwân nèka, 6 bulan sebelumnya nèka. Ta' dâpa', 5 bulan sebelumnya nèka. Mon tao nga' arèya, ma' ta' dâri lambâ' jân kaulâ ghi'. Nèka perdana nèka, neng Anta Badrun setelah berubah status nèka. Dari jomblo menjadi tidak jomblo nèka. Perdana nèka. Cè' sakèng bânnè Hoirul, boh. Ah. Kaulâ kèr-pèkkèran, "Dhu, Hoirul, kan." Abit la, saangkatan bi' engko' rèya neng MAK rèya lambâ'. Tekka' la bâ'-abâ'ân ghun noro' parsama'an lolo. Tapè saangkatan bi' Hoirul kaulâ. Akhèr pas ta' dâteng dâ' remma. Hoirul rèya jân ko'. Akhèr pas dâteng kaulâ, cè' niyat abuliyâ. Bânnè niyat mèrri'na taosiyah, enten, niyat abuliyah. Marèn soro manjheng bi' kaulâ. Cè' sambi'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, limassin, negghu'. Negghu' kolè'. Sè kaduwâ, takbil. Lah nèka takbil nèka bhâsa artèna nyèyom, Bu. Nyèyom. Nangèng sè sabellunna haram dhâddhi halal karna bâdâ pernikahan. Sè sabellunna ta' ollè dhâddhi ollè. Bahkan aghânjhârân, negghu' bhâi ollè ghânjhârân, napa polè èterrossaghi bi' nyèyom, lastarè nyèyom, bâdâ polè ghi'. Nèka acara penting nèka, sè katello' nèka. Ta' kennèng dhidhâ, acara inti nèka. Mangkana ta' kennèng lem-malem. Mangkana nèka salameddhân khitan songghun nèka. Nyalameddhân mano' songghun. Mon bhâsa Madhurâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi mandhâr moghâ salamet nèka. Mano'na odi' maksodda salamet terros. Èparèngè dhurriyah soleh-solehah. Amin. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, saèngghâ dâri pernikahan ka'dinto bernilai ibadah. Sè sabellunna manabi sobung namana pernikahan dinilai ibadah. Bân termasuk pernikahan ka'dinto mon ca'-oca'an termasuk ibadah terpanjang. Ibadah palèng abit, ibadah palèng lama, ibadah terlama, bahkan saomor odi' dâri pagi ghân malem, malem ghân pagi, nèka apolong terros lakè' binè', nèka sè èslamettaghi. Yang ditasyakuri akadhi ka'dinto. Pertemuan antara lakè' bân binè' sè ka'emma ka'dinto pertemuan sehari, setiap waktu, setiap hari, setiap detiknya bhâkal apolong terros. Mèlana Kanjeng Nabi ka'dinto manabi bâdâ kabinan, Kanjeng Nabi ka'dinto makon rèng-orèng kaangghuy ngadâ'aghi walimah, kaangghuy ngadâ'aghi slamettan. "Aulim walau bisyatin," dhâbuna Kanjeng Nabi. Ghâbây walimah tekka' ghun saembi'. Ghâbây walimah tekka' ghun la sakerra'an. Sakerra'an embi'. Tekka' la ghun saembi', ghâbây slamettan kaangghuy orèng-orèng sè kabin. Walhasil dâri ka'dinto para ulama mensunnahkan walimah ka'dinto diadakan arè kalana bâdâ orèng akabin. Bân walimah ka'dinto bânnya' bentu'en. Akadhi katèpa napa Kanjeng Nabi menikahkan Sayyidah Fatimah sareng Sayyidina Ali, laporan Kanjeng Nabi, ngabâlâ Kanjeng Nabi ka Sayyidina Bilal, "Ya Bilal, engko' marè makabin tang ana' Fatimah kalabân ana'en tang elli', èngghi panèka Ali." Saèngghâ karna pernikahan ka'dinto, mon Madhurâna, saèngghâ dâri pernikahan ka'dinto, saèngghâ dâri pernikahan rèya, engko' ngadâ'aghina slamettan. Undanglah kabbhi kaum Muhajirin bân kaum Ansor, soro dâteng ka tang bengko, undang kabbhi. Arèya engko' nyalamettèn pernikahan antara Sayyidah Fatimah kalabân Sayyidina Ali. Nah, nèka termasuk Bapak Buyan nèka termasuk karena mengadakan walimah antara pottrana, walimah kaangghuy pottrana, èngghi panèka Khairul, kalabân rajina, èngghi panèka Seftianingrum. Anapa ma' pernikahan neng bulân Dzulhijjah nèka ma' bânnya' orèng sè kabin? Mon ètanya'aghi bi' orèng, "Mangkèn osom napa?" Adâ' carètana osom pao, enjâ' korang ghi'. Adâ' carètana osom bhâko, ghi' korang. Osom napa? Osom kabin bi' osom pocong. Pocong kèng neggu' arè'. Dâpa' nèngnga'. Dâpa' nèngnga'. Dâpa'. Bâdâ nèngnga'. Bâdâ. Adâ, rèng. Oh, sobung, sobung, nyendul. Bâdâ. Hoak bâ'en rèya. Mana soro nyanyi bi' bâ'en marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ma' Kanjeng Nabi mengadakan, anapa ma' orèng-orèng bânnya' menikahkan neng bulân Dzulhijjah? Bâdâ sèttong keterangan. Jâ' iyâ dinto menikahkan Sayyidah Fatimah kalabân Sayyidina Ali karramallahu wajhah neng bulân Dzulhijjah. Neng bulân mangkèn nèka, pon. Neng bulân riyajah nèka. Saèngghâ orèng-orèng bânnya' tafa'ulan bân tabarrukan makabinnaghi pottrana, makabinnaghi pottrèna neng bulân ka'dinto. Orèng-orèng bânnya' terro ngala' barokah dâ' ka pernikahan Sayyidina Ali sareng Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Bân loco nèka. Pertemuan Sayyidina Ali dengan Sayyidah Fatimah nèka loco. Ghi' loco, loco dramatis kassa'. Sebelum Kanjeng Nabi menikahkan Sayyidah Fatimah, pottrènaèpon beliau, pottrèèpon beliau kalabân Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi ka'dinto kadâtengngan duwâ' sahabat, sè kamma duwâ' sahabat ka'dinto berniat kaangghuy ngalamar Sayyidah Fatimah. Sè partama èkarabuin sareng Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar nèka soghina orèng. Sayyidina Abu Bakar soghina orèng. Sayyidina Abu Bakar nèka entar ka Kanjeng Nabi, nyabis ka Kanjeng Nabi, sowan Kanjeng Nabi, sareng Kanjeng Nabi ètanya'aghi, "Bâdâ apa? Ma bika ya Aba Bakar? Bâdâ apa bâ'en, Bakar? Bâdâ apa entar ka engko' bâ'en?" Terros Sayyidina Abu Bakar adhâbu ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kabinnaghi abdhina kalabân pottrènaèpon ajunan Sayyidah Fatimah." "Dâremma?" Jâwâbbhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Kanjeng Nabi ta' ajâwâb èngghi, ta' ajâwâb bhunten. Kanjeng Nabi ghun neng-enneng kèng malèngos. Akhèrra karna sobung jâwâbhân dâri Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar kalowar dâri dâlem Kanjeng Nabi pas curhat. Sayyidina Abu Bakar curhat ka sala sèttong sahabat, èngghi panèka Sayyidina Umar. Karna sobung jawaban dâri Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar curhat dâ' ka Sayyidina Umar. Akhèr pas carèta Sayyidina Abu Bakar, ghi' naman ètolak, ghi'. Naman ètolak bi' anu, bi' Kanjeng Nabi, akhèr curhat. Samè mon bâdâ orèng ètolak, ètolak kabinna, ètolak mènta orèng, curhat ka kancana, "Engko' dâ' remma, yâ, ma' ètolak, yâ." Samè, Sayyidina Abu Bakar nèng samè, ètolak curhat akhèr ka Sayyidina Umar. Curhat, akhèr pas menyarankan dâ' ka Sayyidina Umar, "Eh, Umar, coba bâ'na entar ka Kanjeng Nabi. Noro' tang lampa, noro' tang kalakowan, pola bâ'na ètarèma mènta Sayyidah Fatimah." Akhèrra Sayyidina Umar entar nyabis ka Kanjeng Nabi. Dâpa' neng dâlem Kanjeng Nabi, ètanya'aghi sareng Kanjeng Nabi, "Bâdâ apa, Umar? Bâdâ apa, Umar?" Sayyidina Umar ajâwâb, "Pakabinnaghi abdhina, ya Rasulullah, kalabân pottra'èpon ajunan Sayyidah Fatimah." Kanjeng Nabi jhughân ta' abâles, ta' ajâwâb èngghi, ta' ajâwâb bhunten. Kanjeng Nabi jhughân malèngos, ta' ajâwâb. Akhèr ngartè, "Oh, engko' ta' ètarèma bi' Kanjeng Nabi." Akhèrra Sayyidina Umar palèman, Sayyidina Umar palèman, pas tapangghi sareng Sayyidina Ali. Sayyidina Ali jhât lakar menaruh perasaan dâ' ka Sayyidah Fatimah nè. Ghi' mon bhâsa mangkèna, cinta dalam diam. Ta' ngoca', ta' napa, tidak menyatakan "I love you", tapè langsung mengucapkan "qabiltu". Nèka Sayyidina Ali nèka keren nèka. Tidak mengucapkan "I love you" di awal, tapè akhèrra "qabiltu", Mas. Mangkana orèng-orèng setia nèka, orèng-orèng jantan nèka, orèng-orèng laki-laki bukan yang mengatakan "I love you", tapi orang-orang yang mengatakan "qabiltu". Nga' Herul nèka. Herul nèka termasuk gawat èncan kaulâ nèka. Tapè jhât omorra, jhât omorra, dâpa' pon bâjâna. Bâjâna pon akabin nèka, karna jhât sapantaran bi' kaulâ nèka. Tapè kaulâ lebbi senior, dhâddhi engko' sè bisa malaè bâ'na. Karna engko' lebbi tao dâ' remma rumah tangga selama 6 bulân nèka. Bâ'na ghi' buru ollè dewan, dewan, dewan. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, saèngghâ Sayyidina Ali jhât lakar terro dâ' ka Sayyidah Fatimah, tapangghi sareng Sayyidina Umar, "Eh, Ali, engko' ghi' buru," carèta Sayyidina Umar, "Eh, engko' ghi' buru dâteng dâri Kanjeng Nabi." Mènta Sayyidah Fatimah, ta' èjâwâb. Begitu pula kalabân Sayyidina Abu Bakar, "Coba bâ'na entar ka Kanjeng Nabi. Mè' pola bâ'na ètarèma bi' Kanjeng Nabi. Bâ'na orèng sè palèng semma' bi' Kanjeng Nabi. Mon bânnè bâ'na sè èpakabin sareng Sayyidah Fatimah, sapa polè?" Ummu Kulsum sareng Ruqayyah èpakabin sareng Sayyidina Utsman bin Affan. Mon bânnè Sayyidah Fatimah ghâbây bâ'na, ghâbây sapa polè? Akhèrra karna èbhuju', karna diperkuat sareng Sayyidina Umar, akhèr mangkat Sayyidina Ali, angko Sayyidina Ali, Pak. Dâteng dhibi' mènta padâ bi' kaulâ. Bâ, kaulâ dâteng dhibi', kaulâ cem-macem. Awal, bâ, mon carèta nèka, bâ, episode-episode nèka. Lanjhâng pokon. Angko, dhâddhi kaulâ bângal. Karna enga' Sayyidina Ali. Oh, Sayyidina Ali mènta dhibi' ka Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali mènta dhibi' ka Kanjeng Nabi. Mongko kodhu mènta dhibi' kèya ka Kanjeng Nabi. Aku, la, la, mon carèta'aghi nèka, plengngen cètak nèka. Walhasil, sè pentèng jebbol mangkèn nèka, pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Saèngghâ Sayyidina Ali entar ka dâlem Kanjeng Nabi, dâpa' ka dâlem Kanjeng Nabi, ètanya'aghi, "Bâdâ napa? Bâdâ napa, ya Ali?" Kanjeng Ali adhâbu, "Pakabinnaghi abdhina kalabân pottra'èpon ajunan Sayyidah Fatimah." Terros langsung Kanjeng Nabi ajâwâb, "Bâ'na andi' apa?" Maksodda, bâ'na andi' mahar apa sè èpadhâddhi mahar? Bâ'na andi' apa sè èpadhâddhi mahar? Kamu memiliki apa yang mau dijadikan mahar oleh kamu, ya Ali? Akhèr Sayyidina Ali adhâbu, "Bâdân kaulâ ngaghungè jhârân, ya Rasulullah. Bâdân kaulâ ngaghungè jhârân bân sèttong baju zirah, anu, kalambhi perrang. Bâdân kaulâ andi' jhârân sèttong bân kalambhi perrang sèttong, ya Rasulullah." "Oh, jhârân ella jhâ' juwâl. Karna jhârân jiyâ ghâbây transportasi bâ'na. Angghep mon mangkèn mobil nèka, pon, mobil nèka. Sèttong andi' mobil, sèttong andi' kalambhi perrang, ompamana." Akhèr Kanjeng Nabi adhâbu, "Ella mon jhârân jiyâ jhâ' juwâl. Jiyâ ghâbây transportasi bâ'ân entar dâ' entar dâ'. Tapè jiyâ, kalambhi perrang jiyâ jhuwâl Ali, ghâbây mahar bâ'ân akabin dâ' ka tang ana'. Akhèrra karna èpakon èjhuwâl sareng Kanjeng Nabi Muhammad, kalambhi perrangnga Sayyidina Ali èjhuwâl. Akhèr dâri penjualan ka'dinto èkabelli mahar korang lebbi, mon diemaskan samangkèn ka'dinto, korang lebbi 1,5 kilo. Kita dâpa' 1,2, 1,2 kilo. Bârâmpa juta mon sakilo bârâmpa juta? Sagram bhâi mangkèn 3 juta. Bârâmpa mon sakilo berarti? 300. 300 juta, Pak. Sakilo mangkèn 300 juta, sakilogram nèka. Mon capo' satengnga, berarti 150. Angghep la pitongan satengnga. Berarti mon 300 tamba 150, 450 juta. Dhâddhi mahar sè èghâbây sareng, sè èghâbây Sayyidina Ali kaangghuy Sayyidah Fatimah, mahar yang diberikan Sayyidina Ali kaangghuy Sayyidah Fatimah, nèka korang lebbi 400-an juta berarti. Nemmo kabinan mahar 400 juta nèka. Ghulâ yakin neng Majâng, neng kemma bhâi, neng daerah kanto Tapal Kuda nèka rang-rang orèng sè 400 juta kecuali sultan. Palèng la ghun sagram, 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta. Ghânèka pon sampè' 5, 10 ghânèka pon. Mon pas atosan juta nèka sultan ebbos berarti ini. Bân bârâmpa? 1 juta, ta' napa. Ta' napa. Mon orèng-orèng lambâ' jhât lakar mon dhimèn dâri jhâman Kanjeng Nabi, emmas nèka sobung arghâna, dalam artian orèng nyarè emmas cè' ghâmpangnga. Saèngghâ dâri orèng-orèng ghâmpang nyarè emmas, jhâ' rajâ jhât. Kanjeng Nabi makabin, akabin, Kanjeng Nabi akabin sareng Sayyidah Khadijah, Kanjeng Nabi korang lebbi 20 onta. Onta mahar Kanjeng Nabi kaangghuy Sayyidah Khadijah nèka 20 onta. Sèttong onta bitongan korang lebbi ghi 40, 30. 30, 30 juta. Mon bitongan 20 onta kalè 30 juta, sanapa juta nèka pon? Duwâ' kalè tello', ennem. Ghi 600 juta. Mahar Kanjeng Nabi kaangghuy Sayyidah Khadijah. Bân Sayyidina Ali kaangghuy Sayyidah Fatimah korang lebbi 400-an juta. Saèngghâ dâri mahar ka'dinto, èpadhâddhi mahar, dâri obâng ka'dinto, èpadhâddhi mahar kaangghuy menikahnya Sayyidina Ali sareng Sayyidah Fatimah. La mèlana anapa ma' orèng-orèng ka'dinto bânnya' akabin neng bulân Dzulhijjah karna noro' lalampana Sayyidina Ali sareng Sayyidah Fatimah sè akabin neng bulân Dzulhijjah. La mèlana kaulâ bân panjhennengngan bânnya' makabin pottra bân pottrè kalabân niyatan noro' lampana beliau, tabarrukan dâ' ka beliau, ngala' barokah dâ' ka beliau kalabân niyatan pernikahan-pernikahan yang terjadi di bulân ka'dinto èpadhâddhi pernikahan sè sakinah, mawaddah, rahmah, saèngghâ dâri sakinah, mawaddah, rahmah menghasilkan keluarga yang barokah. Nah, mèlana pernikahan ka'dinto dalam ayat, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha." Orèng akabin ka'dinto litaskunu. Orèng akabin ka'dinto sopajâ tennang. Mangkana bânnya' orèng sè jomblo nèka dâ' bârâ' dâ' tèmor karna ta' tennang. Enga'-enga' hadro-hadro nèka, apalagi Zen, Zen kassa'. Zen ta' ghellem kabin, dâ' bârâ' dâ' tèmor nompa' stril. Dâ' bârâ' dâ' tèmor ta' andi' tojjhuwân, karna ta' andi' binè. Mon la andi' binè sè kalowar bungko ghi' kèr-pèkkèran, bhender, yu? Bhender. Bapa'na sè lakè' kalowara, lang-lang bi' binèna. "Dâ' emma, Mas. Ma' lako kalowar malolo." Ontong ghulâ enten. Palèng ghun ètanya'aghi, "Mau ke mana?" Alos, yu, alos. Ta' toman, "Mau ke mana?" Karena embiyan nèka, mon tang binè enten, cuma alos, "Mau ke mana?" Lah iyâ, ghun, mumpung bâdâ orèng, mon tadâ' orèng kan ghibah namen lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga orèng-orèng sè akabin ka'dinto, anapa tojjhuna? Sopajâ tennang, litaskunu. Jhât lakar ongghuwân, litaskunu, sopajâ tennang, sompek bâdâ binè. Kaulâ pèkkèran momet entar ka binè, majeddhât. Allahumma sholli ala Muhammad. Saèngghâ ampon Litas Ghunu, orèng ka'dinto ampon merasakan sayang, ampon merasakan cinta, ampon merasakan kasih, nèser. Lebbi ka nèser sebenarnya. Karna pon tennang, karna pon nyaman, akhèr nèser ka sè binè'. Mawaddah rahmah, mawaddah ka'dinto nèser karna bâdâ sè katerro. Mawaddah nèser karna bâdâ sè katerro. Ompamana Herul senneng ka sè binè'. Karna ècongngo' sè binè' nèka ompamana raddhin, ompamana ghi' potè. Bâdâ sè ècongngo', nangèng pon potè bân raddhin nèka èlang, mawaddah sobung berganti dâ' ka rahmah. Mèlana pa'-eppa' sè pon seppo ghi' pagghun sayang ka binèna. Yuyu, tekka' lalakèna bluthek dâteng dâri sabâ. Tekka' la ngalèmès, rahmah, pagghun senneng, kan ghiyu? Tekka' pa'-eppa' nèka, tekka' la sè binè' kèra ta' seggher polè, ghi' pagghun èman. Ghi' pagghun èman, napa polè ghi' èmanan polè nèka. Nèka pon rahmah, nèser, nèser sè lebbi palèng nèser nèka pon. La pon nga' nèka, ampon bâdâ sakinah, mawaddah bân rahmah, pernikahan ka'dinto insyaallah padâddhi pernikahan sè barokah. Mon la pon barokah, napa barokah nèka? Kaulâ ghun maènga'a. Makarna Herul nèka abit neng pondhuk, abit neng dâlem, nolongè dâlem. Barokah nèka bânnè ghun dhâbuna Abuya. Pernah ghâbây story lambâ' Abuya nèka. Ma hiyal barokah? Al-barokah jundun min junudillah. Barokah nèka tentara dâri tentarana Allah. Barokah nèka tentara dâri tentarana Allah. Fa idza arsalahallah ilal mal aktsarathu. Mon barokah nèka èsabâ' neng dâlem dhunnya, maka dhunnyana bhâkal bânnya'. Wa idza arsalahallah ilar rizqi, wa idza arsalahallah ilal umri, tawwalathu. Mon barokah nèka bâdâ neng omor, omor bhâkal lanjhâng. Wa amma idza arsalahallah ilal walad, aslahathu. Mon barokah nèka bâdâ neng ana', maka ana'na padâddhi ana' sè soleh. Begitu pula kalabân mon barokah nèka bâdâ neng pernikahan, maka pernikahan ka'dinto èpadâddhi pernikahan sè barokah. Insyaallah, jhâ' sampè' andi' anggheppan, "Oh, engko' ta' dhâddhi kèyaè, oh, engko' ta' dhâddhi ustad, oh, engko' ta' dhâddhi tokoh masyarakat," padahal engko' la abit ngaddhâm, abit neng pondhuk. Jhâ' sampè' andi' pèkkèran, "Oh, berarti tang èlmo ta' barokah." Èlmo neng pondhuk bisa nyambi bâ'ân kaangghuy neng masyarakat. Èlmo neng pondhuk kaangghuy bisa nyambi bâ'ân ka lebbi bhâghus neng masyarakat, pon palèman dâri pondhuk ka compo', nèka sè naman barokah. Bisa membawa kamu kepada sè lebbi bhâghus, nèka naman barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Malar moghâ kalowarga kaulâ bân panjhennengngan, para sadhâjâ tan-tarètan sè hadir neng ka'dinto pangghunan, sadhâjâ sè pon ngaghungè binè, mandhâr moghâ èpadhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, rahmah bân barokah. Bân malar moghâ sè pon ngaghungè binè èparèngè dhurriyah sè soleh bân solehah. Sè ghi' bellun ngaghungè dhurriyah sè soleh bân solehah, mandhâr lekkas èparèngè dhurriyah soleh bân solehah. Malar moghâ sè ghi' jomblo, malar moghâ lekkas èparèngè jhudhu sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dâ' iyâ, rè, Cong. Dâ' remma èdu'aaghi bo jomblo nèko ma' ta' endâ', tadâ' sè amin, tadâ' sè apa, pola ta' kabhuru pola. Sènga' akhir zaman mungkin, pon. Tako' matè dâlem kabâdâ'ân jomblo nèka. "Syirarukum uzzabukum," can dhâbuna Kanjeng Nabi, yu. Palèng jhubâ'na orèng, orèng sè ta' kabin, matè dâlem kabâdâ'ân jomblo, nèser dâ' bhâreng neng sowarghâ. Mon paghi', mon bâdâ bhârengnga, mon la andi' istri soleha, neng sowarghâ nèka bidadari, sanajjhân orèng-orèng lakè'an nèka èberri' bidadari kabbhi, tadâ' ta' fungsi bidadari nèka, èsempen. Pagghun leburan sè binè' nèka, binè' sè sèttong nèka. Sèttong, sè sèttong. Wah. Saya, Mas, ya, satu aja. Beliau, lu noro' beliau ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Artèna dâ' remma, Artèna dâri membangun sebuah pernikahan ka'dinto tidak semudah itu dan juga tidak sesulit itu. Ghulâ pon memahami mangkèn nèka, mon. Bânnè ghun odi' ka teori malolo. Odi' memahami jhughân, pon. Paham, pon. Membangun sebuah keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, saèngghâ barokah, nèka tidak sesulit itu dan tidak semudah itu. Dâ' remma, ghi' antara lakè' bân binè' kodhu sami-sami bhâghus. Ngaghungè terro ngaghungna ana' sè soleh bân solehah, lakè' binè' kodhu sama-sama bekerja sama. Mon sè binè' sengka ibâdâ, sè lakè' sè makenceng. Mon sè lakè' tapatè kenceng, sè binè' sè makenceng. Mon ghulâ, alhamdulillah. Masya Allah, sè binè' sè makenceng terros. Bâbâ'ân ta' patè kenceng nèka. Tapè masya Allah, bânnya' paningkatan ghulâ, tahadus bin ni'mah nèka ghulâ, yu. Tahadus bin ni'mah ghulâ. Ghulâ dhimèn ghi' ta' kabin. Carèta'a. Ghi' ta' kabin ghulâ. Sè bhâjângnga salat sunnah rawatib nèka cè' berrâ'ân. Nah, polè sè jamaah, palèng berrâ' jamaah. Kecuali la ngimami, ngimami neng pondhuk, nèka jamaah. Mon mangkèn ta' jamaah, ta' nyaman. Karena andi' makmum, pon. Dhâddhi jamaah terros nèka, seumur hidup. Ghi mon can tarètan bâri' bâdâ acara, ngabâs ghulâ makmum bi' binè. Allahu Akbar. Iyâ. Ghi' 6 bulân. Dhâggi' la andi' ana' sibuk ka ana'en. Dhâggi' la andi' ana' malarat sè bhâjâng jamaah. Iyâ, ta' arapa bhâjâng kaadâ', jamaah kaadâ'. Dhâggi' la andi' ana' sèttong, duwâ', tello' malarat sè bhâjâng la. Nangès kabbhi, nangès sèttong marè, sèttong nangès, sèttong nangès. Ta' arapa jhâ' la bhâjâng kaadâ' la. Bâgâyâ kaadâ' odi'en. Can ghulâ. Mèkkèr ghulâ bâkto bhâjâng. Ta' khusyuk bhâjâng. Iyâ, cè' ko' bânnya' panganjhu. Cè' bânnè ngoros dhibi', cè' bânnè na'-kana' sè ngoros can ghulâ. Teppa' bhâjâng ghi' nyellang bhâi, ghi' ajâwâb kassa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Teppa' dimma la? Oh, èngghi, èngghi. Hikmana abinè, hikmana abinè. Èngko' ongghuwân nèka. Ghulâ sabellum abinè, rawatib, salat sunnah rawatib, jamaah, lesso, lesso. Tapè mangkèn pon andi' jamaah, andi' makmum tèka ghun sèttong. Sholatul jamaah afdalu min sholatil fardhi bi 25 darajah. Sholat jamaah nèka lebbi afdal katèmbhâng sholat kadhibi' sabânnya' bi 25 darajah, wa fi riwayatin ukhra bi 27 darajah. 25 derajat. Sholat jamaah lebbi bhâghus katèmbhâng sholat kadhibi' kalabân sabânnya' 25 derajat, neng dâlem riwayat laèn 27 derajat. Lah nèka kaèmanen, kaèmanen. Mangkana ghulâ ta' pegghâ' ghi, karna ghânèka ghi' ta' andi' ana'. Pola dhâggi' la rèbek la bhâjâng dhibi', bhâjâng kaadâ' la. Pola mon mangkèn ghi' ta' andi' anu. Mon dhâggi' la bek-rèbek pola anu la bhâjâng, bhâjâng. Ini, Rul, dhâddhi mon bâ'na bisa, Rul, mon bâ'na bisa pon ngabâlâ, nangka ko' ngalakonè polana. Mon bisa bâ'na jhâ' pegghâ' bhâjâng bi' binèna rowa. Dhâbuna neng dâlem hadis bâdâ. Ghulâ kaloppaèn. Neng tekstual, secara tekstual ghulâ bâdâ, nangèng bâdâ neng khutbana Kè Hasan. Kè Hasan Seppo nulis Khutbatun Nikah. Lah, neng dâlem Khutbatun Nikah ka'dinto Kè Hasan Seppo mencantumkan sèttong hadis. Èngghi panèka bhâjângnga orèng sè kabin, sholatu mutazawwijin, bhâjângnga orèng sè kabin nèka lebbi bhâghus katèmbhâng bhâjângnga orèng sè jomblo, sanajjhân 70 raka'at. Enggak, orèng jomblo nèka. Secara kualitas bhâjâng bhâi pon laèn, kan iyâ, kan? Apa nèka secara kualitas bhâjâng pon laèn nèka. Nah, polè pas kualitas-kualitas sè laèn. Allah. Ghi malar moghâ pon du'ana panjhennengngan sè hadir neng ka'dinto pangghunan, Hairul bân rajina èpadhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, rahmah, bân barokah. Ngaghungè dhurriyah sè soleh bân solehah, bisa terros nyambhung dâ' ka para ghuruna è Pondhuk Pesantren Zainul Hasan Genggong. Kalabân dâri barokana ru-ghuru ka'dinto, odi'ân mempelai berdua èparèngè odi' sè saè, kong-langkong neng dhunnya, kong-langkong paghi' neng akhèrat. Amin, amin, Allahumma. Terakhir, ghulâ mènta ka Hairul, na', Rul, manjheng, Rul. Manjheng, manjheng, manjheng. Èngghi panèka ghulâ mènta ka Herol kaangghuy nyanyi. Ta' apa-apa, fales-fales ta' arapa jâ. Dhuli. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. Di setiap keindahan perhiasan dunia, hanya istri yang salehah, perhiasan terindah. Di antara semua, hanya istri yang salehah, istri yang ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang salehah, yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. ظهر الدين المؤيد بظهور النبي أحمد. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. يا حنان نبي محمد، ذلك الفضل من الله. Satu lagu dari Bang Herul. Mon, napa, pon? Soneta. Bang Herul Soneta menyanyikan satu lagu untuk istri tercintanya. Taka ala ta' padâ bi' ghulâ. Empon tèghâl. Kop-cokop Herul dhibi'. Dhâddhi para tarètan hadirin hadirat sekalian, ka'dinto sè bisa kaulâ matorraghi, manabi bâdâ kacangkolangan nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim, summassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.